Chêng đong pay khả bơng đăm tô, pô đăm kê đăm bon nư hỏ nông dân. Lỏ nẳng khắp mặt tơi đa tin bơi anai. Tin đong đăm bơ nẳng khăn khai, liu phúc điệt đi son. Sắp bêng đong khăn ti bi pang ơ khăn tan lăng đi lê. Bêng đong đăm khăn khai a nang lông. Pao au pay khăn bơng nang kê, nang bơng quần kếp pết nang hơi quần dăm. Nang lông hơi quần dăm hơi hơi mô. Mô vệt mê. Nang quần dăm nang hơi mô vệt. Bơ nang ting đong bơ nang pay khăn phu say lông. Khăn a mơng a tản pháp kê ơ pháp kê hơi nông quan. Bơ nang say lông bơng nông sinh. Thế à? Thế làm nào thêm dung lượng? Ô, phản pháp kê hơi lô ting. Ô, loi hơi bơng ting phạ bơng mạ phụng cô lô thiên trường. Các khải a nhà vô các binh quân vô vang. Bơ nảy nhăng hơi hơi, tê bơ năng hơi hơi, văn nảy các lán hiểu bi pang. Bơ năng hơi hơi hơi, lòng bơ tị lán nam lòng bi lê. Ô, lệ nảy lòng bơ năng thế gian. Bơ năng pang a nảy bi ho. Ô, min ching ma. Thật đó, khảu ma mưng bố mi cái lăng á. Bà hay lăng tập về niệm bà lăng cái này. Cái này đồng hồ đếm nhạc đầu canh ấy phải cái lư, phi khảu mình lư chứ. Làm gì lại không có câu nhập môn thế nào vơ. Chứ mà này hết cái đấy phi à. Hả? Cái lăng. Ô. Tao pay phung sa, tao ma phung lảu mà. Xong cái gì? Xe nè. Tắt xong. Cái đấy. Cái đấy. Cái mâm nhà nó lấy hết rồi vơ. Lấy nhà nó, lấy nhà ai. Ờ, chưa phải là. Bơ nảy nhăng hơi hơi, lòng bơ tị nhăng hơi. Bơ năng hơi, văn còn bi lan bọc hơi, ma tới phu a tâu a say. Min ma phu thế đấy. Lan ba vi lan ma tâu trường ơ tâu pháp phó ơi nông dân. Ô, bơ năng ơi hơi hơ, chắp đảy văn phước lược văn đảy. Bơ năng ơi lông khai tài đảy ơ, bơng vang năng tài đi pết. Bơ năng a pết 1 văn 27 văn đảy. Nơ pốc văn nơ nhị pết mương ma tài đi hợp sinh bơ năng nơ họ vây găng. Con min ching bơ năng khảu phớc pay vang nơ ba bơ khảu san năng pay kinh sinh. Pay phá hu sa ma chăm sa si tỉ tư bơng cha sến mê nang lăm cứng bơng ban thế này vây. Bye, bà lấy cho con cái quạt đi. Bơ nảy nhăng hơi hơi, lòng bơ tị nhăng năng. Sinh au năng pháp ngọ tàng bơng mơ sinh bơng mơ tàng bang nơ pháp kê ngọ lục nhăng năng. Văn ai ma cai lệ đại pang nơ lệ ơ pay khăn tàn đại lệ, lệ pay quá pảo say ơ pang pảo pháp mơ thưng nhị cẩu nảy lục min mi đại pang. Con na ba nảy mi rang mi đại lệ. Min tẻo ching đồng bơ bốn phủ linh a liu phúc điện mơ ba linh. đảy păng lê páo pay khân ba sưng nhà phủ pay con. Văn nảy lục kiêu sưng pháp kỳ à ma say. Sưng au năng thiêm say ma thôn. Sưng song sáp bơn khay cóc pháp bơi. Chi à phak cá tạo chủ say. Sưng au cá bình thảy bình tương. Pháp kê hơi lồng bơ năng ngã du thiên. Sưng say sên du tinh ngơ thiên lục tư. 30 tảng lòi pha. 50 khải lòi thiên. Lòi pha khếp pha đăng. Lòi pha đăng pha mết tơi. Phản pháp kê chu đăng. Say lông bê chu, tăng sưng say bê. Sưng song sáp bơn khay cóc pháp bơi. Sưng si hà bác tạo chủ say, thính bơ các bình thảy bình tương. Pháp kê hơi ơ hơi nông quan. Say lông bê nông mỏ đờ song sáp bơn cóc pháp bơi. Si à bác chủ say. Sưng bình thảy bình tương, pháp kê hơi hông quan. Say lông bê hông họ song sáp bơn khay cóc pháp bơi. Si à bác chủ say, bình thảy bình tương. Pháp kê hơi lồng bơ tị nhang ngã cấp bình. Sưng say lông hơi cấp mạ pháp kê hơi triệu quan này. Say lông hơi triệu họ lơ song sáp bơn cóc pháp bơi. Sưng si hà bác tạo chủ say. Sưng si hà bác tạo chủ say. Sưng bình thảy bình tương. Sưng bình thảy bình tương. Pháp kê hơi hơi. Au ăn in hùng lông au mà. Pháp kê hơi lông khai. Bà ơi, đi vào lấy cho con cái ín ra đây. Cái ín đi. Say lông hơi lông bơ nàng đô. Sưng song sáp bơn lông cóc pháp bơi. Si hà bác chủ say ơ bình thảy bình tương. Si hà bác chủ say bình thảy bình tương. Pháp kê hơi hơi ơi con hiểu lâu rằng. Pháp kê hơi con hiểu lâu rằng. Say lông con nà mà lâu sưng. Say lông con nà mà lâu sưng. Sưng song sáp bơn cóc pháp si hà bác chủ say. Sưng au cá bình thảy bình tương ơ pháp kê hơi. Lông bơ năng lan hiểu nông rằng cái ấn mà. Lơ năng say lông hơi nông mỏ. Phản pháp kê du tiên thiên ơi. Phản say phản thiên lâu du phản. Thiên thiên lông bình mà. Phản phản khắc bình quân. Phản phản khắc bình quân. Lòi ơi ơi tướng mạ phục cô. Lòi ơi ơi tướng mạ phục cô. Các ngự các bình lộ thiên trường. Các bình lộ thiên trường. Pháp kê ơi ma lông bán thản đây đồ. Pháp kê ơi lông bán thản đây đồ. Sưng say ma bán sơn đây đồ. Pháp kê ma lơ than lơi nông họ các lan nam. Ma bán sơn con bà lan bà nông họ. Bản này ông sưng pháp kê lông ti pay. Cần hờ này say lau ti tần. Lỏ đinh thần bôn phủ linh tiên điện lưu phúc điện cước tinh pay. Phản đờ thiên phản say tổ phai, phản ơi lông trắng mặt kháng sư. taan đô. Hảy ơi, chính hết pỏ taan tang. Hảy ơi, chính hết pỏ taan tang. Dổ dơng đang pắp tang chi lần. Phạt kể năng chính thẳng kin sai. Phạt kể năng thẳng kin sai. Sai lông ma ngày vàng kin năm. Sai lông ma ngày vàng kin năm. Kin năm khay au sam mọc sinh. Ban au lông bơ pết thông xưa. Ban au lông bơ pết thông xưa. Ô, tang keo lau phủ lông leo lên. Sự khét lau tóc pảo leo lên. Tải au lê này lông đi. Quạt nhỏ nhỏ, thay cái quạt này đi. Đi lấy cái quạt nhỏ nhỏ kia, thay cái quạt này. Tải au pang lông bơ ti thành đàn vì họ. Làn bọc lông bơ họ vì rằng. Làn bọc họ vì rằng. Tiểu nữ au ca đảng nhất số. Tiểu nữ au ca đảng nhất số. Pi này 39 pi lên tuổi. Vẫn còn bên kin khảu lo rằng. Vẫn còn bên kin khảu lo rằng. Sơ kê cóp số bộ pin phung. Văn sơ hạp bên bô lông hưởng pin toi. Vẫn còn bên hỏi phúc phản ma. Còn bên đây hả hỏi và phản đắm. Phản ma thức bơng lăng bơng lai. Phản ma thức bơng tai vi giang. Bổ sư lục lô ra. Bổ sư lục lô ra. Vẫn còn bên cùng rô phản và ra nê. Từ này bố đây đờ lô họ ma khải păn phù. Tổ sư lô đang bố lông mở bù nan. Con đây à mê khinh người bản chánh bóp lông bàn. Vẫn còn ban au va lông bơ thành giảng bình on. Lọt lông bơ cánh bóc nhà vua. Bật cái số nhỏ. Thành lạnh. Lọt lông thưng cánh vả vô vang. Lào á ăn mình bên thư pháp Tây Mương. Lào và mình mình bên tải cường Tây Bang. Văn này bên khắp lễ ma nhà ở họ nông giang. Văn này ma păng lễ nhà khinh nhà vàng khăn con. Hưng văn nhị cảo nhật rô phủ tay đầy. Trường vàng ba tay lị. Khỏi khắp lễ mơ phủ văn sơ. Khỏi thịt áo trên cung thịnh quản văn con. Văn này bảo lễ bay khăn nạ hô sưng. Tay au pang này bay mỏi tiền thu ý. Bọn son na bên rủ đất làng trung la son. Của nam na đồng bò thị trấn Chi Lăng na làng Sơn Điện Nam Đê Sư. Đồng bò thị trấn Chi Lăng làng Sơn Na Sư ơi. Hồng ao đang tổ kiến nữ họ Vi Giang. Cha riêng đông thầy bưng vi ổ. Vẫn còn đông lớn cóc vi ổ. Vẫn cơ tổ lớn bên mi tạo mi tiền. Vẫn phát kê ổ say. khay dú thôn. Băn nai bok ki minh lăn bok mung minh tai quang. Băn nai na bok minh tai quang. Bok ki minh hên ba tai hên lộc minh bầu hên tai ca lộc. Lăn minh bầu dăm hùng ca tay. Lăn minh bầu dăm hùng ca tay. Băn nai kinh lệ ma pác lục kinh pang. Không biết gì. Băn nai ma têng căn pang tảng phu ơi. 10 năm rồi khác không? Lê nai lòng tô thế đa pang. Sau này mà phủ xong là hát đi theo, theo hát được. Vừa thuộc được then thì vừa biết hết tiếng dân tộc. Thế vì cái bài đó lại. Đấy. Văn con cùng na vi o cùng đi lễ khăn thăng. Văn này cùng đi pang lơ khăn tới. Đang kêu giống bà nội. Nội căn trông giống bà nội. Xinh gái. Xinh gái. Xinh. Cái này đi làm then này đầy người mê á. Hả? Thật bỏ qua. Bơ này rằng người ư, lòng bơ năng ư, khen xa khân bơn thị lai sao. Cắt cái giấy trắng ra. Làm kim ngân. Giấy vàng cũng được. Hương ma đất ông thọ tì. Hương ma tí vị thủ công. Bản ông đây đầu lưng thanh bản. Văn văn du thu bản đây ai. Văn văn du thu bản đây ai. Văn văn du thu pô cai cồn. Lâu sau lòng mơ mặt tim đà. Loại quay đồ lôi. Mạng, mạng. Bà chị ơi. Vào điện đấy cho em. Văn lòng mơ ca tim tàu. Đấy, đã có người bảo vừa xinh vừa có lộc kìa kìa. Chúc mừng kìa. Lòng mơ các thẳng hân quan là quan đa là bà quay teo. Lễ này lễ vi họ thế gian. Lễ này lễ vi họ thế gian. Mọi đồ lông tô pay phung sang. Gọi bang khân tô mà phung lâu ai. Khen xa lông bơ phủ ngô quân. Khen lương ma khân tản ngô bếp. Làm theo bên thầy nó ngắn hơn, nhưng nó xúc tích văn rõ ràng hơn. Không kéo dài nữa nhỉ? Bọn thầy không quáng đông quáng chủ. Cái trời đúc cũng không phải cái trắng hải đúc không quáng đông. Quáng đông quáng chủ mất điện hơn tiếng. Rồi. Vâng. Mơ nàng ơi ơi, khen xa mơ khăn phô đăm phương. Mơ nàng ơi, khen xa mơ phô đăm phương. Đường năm khen đường bay qua mơ đăm tổ. Hả? Gì? Bánh kẹo. À, bánh kẹo. Cô đăm kê đăm on lữ họ ơi nông gia. Cái bình nhà. Bà ơi, bình nhà con đi đâu rồi? Mơ nàng khắc mặt tê ra tiền nông ngon. À, đi chợ rồi à? Nửa đêm còn đẩy nó đi chợ à? Bà ơi, cái mâm pang kia vẫn còn thiếu bánh kẹo thì bảo nó đi mua cho bà nhé. Bạn có thì mang ra đặt rồi nhé. Bạn có thì lấy ra cũng được, không cần đi mua nữa. Ăn xong mì ống, xong mì ống. Thế bà ơi, hả? Thế bà ơi, đi lấy ở trong bàn ra nhé. Lấy trong bàn ra đặt. Ô, ngồi đi. Thế à? Ừ. Nổi hết gai ốc rồi đấy. Ồ. Mơ nàng nơ pô đăm kê đăm on nợi nông gia. Nông gia. Đăng bể đăng kê đăng ong. Đăng kê đăng ong. Hoặc là cái bàn Campuchia ngồi thấy bàn then thấy tổ tiên nó kêu dễ hơn à. À. Thế vậy. Cái bàn này trong cái tổ tiên quen là cái gì là trống vắng. Lăm ơi, lăm ma lăm chốc ỉ kin sa. Lăm ơi, lăm ma lăm chốc ỉ kin sa. Đã trên ba ngày vàng hơn năm mươi. Lê này lòng tô bảy phong sa. Lê này tô bảy phong sa. Pang nơi phan tô mà phong lâu. Chen sa mơ căn khải nang đông. Chen sa mơ căn khải nang đông. Ăn thỏi mơ phạt cay là. Mơ phạt. Lễ của lân la. Đấy, thị văn bảo phủ là phạt cay khẩn bán hên ấy. Mới lục sử ma ấy. Nhị cải ma. Khẩn phạt cay mơ. Phạt khẩn cay như này. Tắc tu cay phạt đấy khẩn không cay như này. Lá này sánh lục sử cơ mà. Cấm sắt này. Mới phạt cái này đó. Thế. Bán tiền ma đi một tí cũng được. Khen sa mơ khăn khải nang đông. Khen sa mơ khăn khải nang đông. Khen thơm mà khăn đời nang kê. Nang mơng quăn kép pét nang hơi quăn dăm. Nang kép pét nang quăn dăm. Nang đông nang ngô vên. Nang ơi nang mò pên sắt lông chốc ỉ kin sa. Nang ngô vên pên phép lông chung ỉ kin sa. Nang đông pên săn đông người vàng kin năm. Nang ơi vên săn đông này vàng kin năm. Lệ này lông tô thể vi ra. Lệ này lông tô thể vi ra. Đường thể minh đắc lệ đại phang. Đường thể đức mana đắc lệ đại phang. Minh đông mường và đắc lệ. Cho cái nước lọc vào cái này, cái này. Mơ làng ơi, mà đắt lệ tông sao. Mơ làng ơi, mơ đắt lệ tông sao. Mà cải tăng đại hạng. Mà cải tăng đại hạng. Lệ này păng ba để thiên đường. Lệ này păng ba để thiên đường. Păng này păng ba sinh thiên đường đi đa cái mà. Păng này păng ba sinh đi dự thiên đường cái mà. Khen sa mơ khăn phụ pháp lông. Khen sa mơ khăn phụ pháp lông. Khen hương điện tạ khắp mà là tổ sư ạ say kê. Khen hương khắp mặt tổ sư ạ say kê. Pháp kê mừng nông đa. Pháp kê mừng nông đa. Say luông say nông ngọ. Say luông nông ngọ. Bảo đang lái đi cái xịn leo ấy. Say kê nông quan nông tao. Mơ nang ơi phan pháp lông phổ sòng sơn. Pháp ơi pháp sòng sơn. Say luông đô thành lượn sơn hỏi. Say luông đô thành lượn sơn hỏi. Phan pháp lông phổ phép soi bay. Phan pháp lông phổ phép soi bay. Păng say lông tô này soi bay. Phan phép lông tô này soi bay. Cải ảo lê du phổ lê thông. Cải ảo lê du phổ lê thông. Tớc au păng con a vả min khói. Tớc au păng con a vả min khói. Nhăng cầu au pinh khay min đay. Nhăng cầu au pinh khay min đay. Một khi văn này vĩ đại pang. Vĩ đại pang. Tổ tiên vi giang cùng bố quay. Tổ tiên vi giang cùng vi khay. Mình min lông tái phát bay mương. Mình min lông tái phát bay mương. Trình đồng hầu hạ quan bốn phủ. Trình đồng hầu hạ quan bốn phủ. Con thầy chính ơ thầy chính ra. Con thầy chính thầy chính ra. Phải con cha seng ong. Phải con cha seng ong. Mình à mình ơ tam tứ phủ lê son. Mình à mình tam tứ phủ lê son. Tổ ơ cha ơ cai bản mệnh. Tổ cha cai bản mệnh. Phủ ơ mẹ cai đầu đồng. Con ngồi vào trong này, thầy nóng lắm. Phủ ao lễ pay khẩn bi bình. Thầy lúc nào chẳng nóng. Bát chiêu hắn nó nóng. Pang này pay khẩn mượn đáy chính người. Pang này khẩn mượn đáy chính người. Mời lòng mời hôn hỉ bi pang. dông đi lê. Được chưa? Thằng thì đang ốm, thằng sốt, thằng nóng. Mai a lầu lòng bờ Tây cửa phủ chăm. Mai tiền long gần bảng pao. Xếp giờ giờ long tí giờ bạc. Bạc giờ giờ phụ giờ đầy. Bạc giờ giờ phụ tay đầy. Khả tay alo. Khả lấy áo sóng thổi lực. Áo sóng thổi lực. Thì bao nhiêu con? Ở trong chuồng còn mấy con, bây giờ còn mua sáu con. Đấy, mình hết thấy thịt bao nhiêu con? Bây giờ cái thịt là thịt độ tầm sáu con là đủ hết rồi, không phải thịt nữa đâu. Ừ. Giờ tẹt sóng tú mi kệ khá đây nè. Áo sóng thổi lực. Mà lấy cái tủ lạnh quay ra đi. Thu mũ còn mà con. Nghe lời lấy luôn này. Mơ nàng ơi du phủ tại đây, mường thang ba tai lý. Mơ nàng ơi du phủ tại đây, tăng này chính tai lý. Mâm bên kia, mâm bên kia. Kiêu ơi, khon keo lông bơ phủ bay pang. Kiêu ơi, khon keo lông bơ phủ bay pang. Bách khôn ngoan lông thanh đàn bay lê. Bách khôn ngoan lông thanh đàn bay lê. Lô kiêu bay ao lê vi giang. Lô kiêu bay ao lê vi giang. Bay ao pang đai lê. Bay ao pang đai lê. Bay ao lê này lông bơ phết lẩu lông. Bay ao lê. Quay cái đầu thủ lậu, quay về cái này chứ. Phải rồi, phải rồi. Hả? Phải rồi, phải rồi. Quay lên bát hương chứ. Hết lê ở màn hấu là phí nọ phải hết tụi nó. Nhớ nhà mình là quay vào. Bơ nàng ơi, bay ao pang này lông bơ châm lẩu đào. Kiểu 10 năm không nhớ. Bay ao năng nữ pảo lẩu an. Bay ao năng bơ cộ khâu san. Bay ao năng thưng ban khâu ngọc. Bay ao lê ban khâu. Son thấy ạ. À, son, son, thấy à? Bay ao, cái cụ tổ biết cái gì đấy. Bay ao năng chao chệ chê nụ. Bay ao lê chao chệ chê nụ. Bay ao năng tơ phục đen pha. Bay ao năng tơ phục đen pha. Bay ao thưng quần đà đen non. Bay ao thưng quần đà đen non. Bay ao năng song sinh cây cổ. Bay ao năng song sinh cây cổ. Bay ao lê nư pỏ cây lông. Bay ao lê mơ pỏ cây lông. Tăng cây cổ mơ khăn non đen. Cổ khăn non đen. Bay pỏ cây lông mơ cây sưng hon lông. Bay cây sưng hon lông. Bay thu mu đài chu. Bay ao lê mơ păn hô ban. Bay ao năng mơ hẳn hô kinh. Đại lễ này. Bắt con ngỗng nhá. Bà ơi, bảo nhà con nó bắt con ngỗng. Đại lễ lông lơm quảng bá sinh. Đại lễ mơ quảng bá sinh. Đại pang mơ luận lông ba đi. Đại pang mơ luận lông ba đi. Lọt giết bởi quay thao. Lọt giết bởi quay thao. Nàng hầu nàng hương ca ba đề. Bà ơi, lấy cái nón thúng quay thao xuống. Bơ đài ơi, mi ma ác bà sinh. Ác bà sinh. Lơ san lơ lơ ngần ba đi. Lơ san lơ lơ ngần ba đi. Bay ao khăn khay thươn bà sinh. Bơ nàng ki mù mỏng ba đi. Lê này ơ, đổ đạc quan hòm sách. Lê này đổ đạc quan hòm sách. Lê này lông bơ pết thông sư. Pết thông sư. Lê này ơ, lông bơ năng ơi, kem ép lông kem gì. Bơ năng bay pang kem đi, lông kem nọng kem hậu kem mang. Kem hậu kem mang. kheng nưa lê hing hại thi thần. Hing hại thi thần. Pang đảy lăng dăn lông thi hàn. Pang đảy lăng dăn lông thi hàn. Lê đảy lông bơ phăn cây cổ tháp bình. Lê đảy bơ phăn cây cổ tháp bình. Cọ cày kim than ma pet kẻo lông pên hắc tháp pang. Pet kim lông pet ngăn thứ tháp bơi. Ơi au nang cậu lếch tiếp đang. Cậu ngăn lông kiểu bang tiếp sổ. Tiếp cậu lông tiêu sổ bà sinh. Bơ đàn làm lê văn nào về? Lê này ơi, lông bơ các đôi mâm vàng vàng. Vàng này lông thiên phan lơ và lơ ngân. Lê này đô kim ngân sư khoa song thùng. Lê này hơng mã khóa pay say. Lê này cô mạc mày pay liêu. Mi bơ tao lại. Au mạc nhọt con sâu, au của con cắt. Lê này nằm tiên cục đại vàng. Bảy nằm tiên tao tàng sao vi. Bà ơi, đặt cái nồi nước xông bàn lên hộ con cái. À, đúng rồi ạ. Vâng, vâng, vâng. Lê này mà khân mặt đầy đồ. Để kẻo bị nóng lồng thương anh em lồng đêm. Lê này bộ mơ lê lăng thêm. Pang này bộ bị pang miệng lăng bơ à. Lục hiểu nhăng bơ à, lồng bơ chếp binh mạ xin lồng. Chếp mơ các binh cản xin tay. Lỏi a lau du phạ du thiên. Say lông ơi du thiên du phạ. 30 lỏi phạ, 50 khải lỏi bắn. Tơm mã phục pô binh lô thiên trường ơi. Dăm pháp lông hép cóc tam lô. Dăm tương lông hép pô tam tăng. Lô dơng dăm póc tam chi lăn. Dọn lệ này khăn theo kiêu vàng binh tông. Dọn pang khăn lơ ngăn quân chủ. Ki ba mẹ ma pe ma. Dăm nao đi từ pô lên đi. Dăm vi lục bóc khó vi đa. Siêu lơ au ca đang lồng bơ liệt sô. 39 pi bơ liệt sôi. Pô vi khăn lăng mạ theo quan. Pô vi khăn lăng mạ theo quan. khảu bánh. Chặp đảy văn đảy phớc lơ cả văn phớc. Tết một văn nhị chết đảy nơ phúc nhị tết mương ba tai đi. Ti ó mên sắp lị ma sơn nơ ma thản nông giang ma tản lang ma nông ngọ. Sắp đảy lị chang tu sắp đảy pản đư lang ơ lị đảy pay páo đảy đi. Phạ bới ơ dụ tinh phạ phổ thông. Quần ấy dô tang bần phổ hồ. Bảo áo a đại lê pay khẩn thơng nơ pang đảy pay khẩn na. Đồng đỉnh ta nhà vua páo này bốc một chén này. Đồng đỉnh ta nhà vua đại lê bùa bường ba vang. Bới pần hô bản hẳn hô kim. Lê mơ khẩn thốc sim mơ pang biên bờ thông nghi. Thông nghi a lê này thông sim pang này. Áo ở trắng ban tên. Phô phép lòng tô thể pao pang. Say lông pay khẩn bờ phù lê ơi ơi. Bàn then mà. Bàn then đi vào, bàn then không vào, bàn cầu, bàn. Bòi a lô khẩn khải mi bình. Lê này bơ thúc y vi đang a pang này bô sông lê tắc tô. Pê này bơ pham mộ tắc công. Bô tông ca păn săn bô phạm bơ ca păn minh ơi. Tuang ơi lòng phô lệ ti minh. Phan quân ơi phủ pang ơi tần ơi. Xê lê mưa đang ơi, mọi đô mọi đêm nơi. Pháp kê ơi đứa nông đa, say lông lan ba ơi nông ngọ. Đỉnh thần bôn phủ liêu phúc điện đê song. Phản mã minh ơi cải song nang, minh lan bạ cẩm cương song bương. Tỉ này pháp kê nhăng pay kiu ong đài, tăng này say lông nhăng pay cải tu ân. Lan min bi quy quyết tăng văn nơ bi sai lòng tăng sầu. Bất đẳng ly tăng sầu bố hẳn nơ tạ lăng ngơ tăng văn bố thay. Phô phép lông tô thể bao thừng. Xên nơ pay khẩn mượm phù hộ. Bảo ao lệ khẩn tị đến nơi. Mọi lô lông hôn y a chớ pang. Say lông nang ơi đô hôn nhung chớ lệ. Lệ này pay khẩn phô bổ đài a pang khẩn hang khẩn say bố châu. Nộp ao thưng kim ngân bang kim ngân này. Đào bơ năn thiên phản kim ngân. Giao nạp tô kim ngân lông ngự, bơ nang lông đỉnh bơ ly tăng. Nang lông ngay lông ma tăng bơ ly ao. Nang quân tăng bơ đêm, phan pháp văn sơ say lông văn con. Mọi khẩn đến bơ lông ngân tăng răng bơ lê ao. Khán giả tỷ giao nam pao lê nộp mọi lô lông tô pay phung sa. Mọi ao tiên tô mà phung đau. Say lê khẩn pháp kê đa thông. Tài pang khẩn nang lông nông đa vơ hậu. Nang ơi pên sa ọc chúc ỷ phu pang. Nang ơi pên sa rung được vàng chớ lê. Mọi lô phủ cha hiếu xê lê pay tang. Mọi tiên phủ cha nang cái a pang pay lô. Điều cần phải lấy mà. Bình mà. Đâu, cái bà đâu hết rồi, đi, đi. Mà mẹ ơi. Mà phải mà. Đây còn quán ở trong nhà có 1.000 chết. Chắc chắn không có cái dấu nữa. được ra đấy ngồi đâu. Ngồi đây này, nó ngồi đây, ghế ngồi đây. kin kin khảu. Tua sai sa ba lông tô sai đôi suông, tu luông đôi tu luông kin toi. Nang lăm bô đảy ong lắc lông kin con tong sê, bô đảy tin tơ lắc kin lì mốc ơi. Bơ nang ơi du phủ khảu binh du bưng khảu ma ơi. Nang ơi du phủ khảu binh du bưng khảu ma. Không, ngọt quá. Uống đi. Sao ngọt thế? Ngọt. Ngọt thì con cho thêm nước nhé. Thôi, thôi, thôi. Con pha hai gói. Con cho thêm nước vào cho thầy. Con uống mặn quen. Không phải, không phải. Bơ nang ơi, đặt sa lục khiêu lung linh sa khảu hương. Đặt sa lung linh sa khảu hương. Con nan đăm hương sinh con nam khảu ma. Con lung linh hương sinh khảu ma. Khảu lông 30 phản binh ma ơi. Khảu bơ 30 phản binh ma ơi. Khảu bơ 50 phản binh quân. Khảu bơ 50 phản binh quân. Xiên xiên phản binh quân. Xiên xiên phản binh quân. Triệu ngàn tin quân lính. Triệu ngàn tin quân lính. Khảu binh mã tổ sư. Khảu binh mã tổ sư. Khảu binh quân sư phụ. Khảu binh quân sư phụ. Song sa ma bơng công pháp. Song sa ma bơng công pháp. Khảu sĩ a phá tạo chủ xây. Khảu bơ thi ha phá tạo chủ xây. Khảu bơ các binh thầy binh tướng. Khảu bơ các binh thầy binh tướng. Cô binh a cha binh thầy khảu con. Cô binh cha binh thầy khảu con. Khảu binh a pi binh a nong binh a con binh nong. Khảu binh nong khảu tê. Khảu bơ các binh a quân khảu leo. Khảu bơ các binh quân khảu leo. Binh thần a tam tứ phủ khảu chăn. Binh thần tứ phủ khảu chăn. Bát vạn a hùng quân nam khảu thôn. Bát vạn a hùng quân, quân nam a nam khảu thôn. Khảu bơ nang lục a sa mang hương. Khảu lục nang khảu, khảu lục hương. Khảu bơ cô cai a hương bương phá. Khảu bơ cô cai a hương bương phá. Sứt con a châu trong sa pin sơn. Sứt con a châu trong sa pin sơn. Bát binh con pin a lơn quân hơi. Phần lông a kin tức a chọp lóp a kin tức a lư. Sam văn a lông kin a lư sam nhọt ơi. Tảu văn a lông kin a lọt tảu ơi. Cang kin a cang bót a lọt cang ban. Cang văn a lông cang lư, moi văn a pay khai sư di thông. Văn văn a pay khai khăn áo cham. Sam văn a nhăng phủ thơ pay mương. Sam văn a nhăng phủ thơ pay mương. Si ha văn năng a chang tư đường phủ cương pay ban. Song sa ma phan pao a nha sơn lông áo lông. Hóc chết a phan phủ khai áo tông. Khảu a phan khảu a khai bồ đăm. Moi văn a khảu phớc bồ đi van. Moi văn a khảu phớc bồ đi van. Văn văn a khảu san bồ li cô. Văn văn a khảu san bồ li cô. Ma cô khân cô lông. Ma văn cô khân lông. Khân cô thông cô lai. Khân cô không cắp chân.